Et si nous terminions la saison de Blow Up par un sujet plutôt léger, consacré à la fête foraine au cinéma. La fête foraine et ses attractions bien connues. Les autotamponneuses dans Lola, ou dans Babysitting, le labyrinthe des glaces, dans le cirque, ou dans l'ami américain, le manège à chevaux, dans Jour de fête, ou dans Génération perdue, le chamboule-tout, dans l'Aurore, ou dans Darkman, le tir à la carabine, dans Les Amants, ou dans American Sniper, la grande roue, dans Le Troisième Homme, ou dans Le Boulet, et enfin bien sûr le grand 8, dans La Maison de l'Horreur, dans True Romance, ou encore dans Moins moche et méchant. Mais encore, eh bien si la fête foraine est évidemment un lieu d'amusement et de plaisir, il est aussi un lieu de travail, pour Sophia Loren, qui gère un stand de tir dans le film à sketch Boca 70, ou pour Philippe Torreton, qui s'occupe d'autotamponneuses dans Félix et Lola, sans oublier Donald Sutherland, qui teste ses nouvelles attractions dans Space Cowboys, Jesse Eisenberg, qui obtient un job d'été dans une fête foraine dans Adventureland, ou Gérard Lanvin, lui aussi forain, dans La Belle Histoire. Eh ben, pas de nounours. Eh. Mais encore, eh bien, qui dit fête foraine dit évidemment Barbe à Papa, en noir et blanc dans Paper Moon de Peter Bogdanovich, ou en couleur dans Vicky Cristina Barcelona de Woody Allen. Mais on mange également des glaces dans les fêtes foraines, en tous les cas dans L'inconnu du Nord Express d'Alfred Hitchcock, mais le plus gourmand reste Le Petit Fugitif du film de Maurice Engel, qui fait l'école buissonnière à Coney Island en mangeant de la barbe à papa, ça d'accord, mais aussi du maïs, un hot dog et une pastèque. Mais encore, eh bien la fête foraine est un lieu qui favorise bien évidemment les rapprochements amoureux. Les amants du Pont-Neuf de Léos Carax font un tour sur la grande roue sur une chanson de David Bowie. Valérie Donzelli et Jérémy Elkaïm, dans La guerre est déclarée, s'essayent au stand de tir quelque temps avant le drame. Sinon, Johnny Depp, alias Ed Wood, fait une étrange déclaration à Patricia Arquette dans Un train fantôme. I like to wear women's clothes. Et Audrey Tautou se laisse délicatement caresser, là aussi dans Un train fantôme, par Mathieu Kassovitz dans Amélie Poulain. Sinon, pour les baisers décisifs, la grande roue est plutôt conseillée, en tous les cas par Julie Harris et James Dean dans À l'Est d'Éden. Mais enfin, il ne faudrait pas oublier que certains cinéastes comme Jean Epstein dans Cœur fidèle ont joué à l'inverse du contraste entre la fête enivrante d'un côté et la mélancolie d'un personnage de l'autre, ici Marie, victime d'une idylle forcée. Tout ceci nous amène à l'image anxiogène que revêt parfois la fête foraine au cinéma. Dans Dead Zone, le grand 8 annonce par un mal de crâne soudain le drame à venir pour Christopher Walken. Dans Liaison fatale, le fils de Michael Douglas est peu rassuré dans les bras de Glenn Close, et on le comprend. Sinon, Julia Roberts, dans Les Nuits de mon ennemi, est suivie par un mari jaloux qui va bientôt passer à l'acte. Une scène qui nous fait penser aux furies de Brian De Palma et l'accident volontaire provoqué par le jeune Andrew Stevens, tout comme Timothy Bottoms dans Le toboggan de la mort, qui fomente un attentat bientôt meurtrier. Mais n'oublions pas que les accidents de fête foraine peuvent être également involontaires, par exemple dans cette séquence de Grand 8 qui ouvre le 3e Destination finale. Enfin, on est poursuivi dans les fêtes foraines au cinéma, notamment Shirley MacLaine et Frank Sinatra dans Comme un torrent, et on s'affronte dans les fêtes foraines au cinéma, dans Le Retour de l'inspecteur Harry, avec Clint Eastwood et son Magnum, dans Le flic de Hong Kong avec Jackie Chan et de nombreux badauds, ou encore dans Chasse à l'homme de John Woo, avec Jean-Claude Van Damme et son flingue à l'envers, puis son gros kick dans la face, et enfin sa vanne qui tue. Sorry about the shirt. Enfin, terminons ce tour d'horizon par un constat. On ne compte plus au cinéma les fêtes foraines vides, désertes. Ce sont les attractions à l'abandon dans La Rose pourpre du Caire de Woody Allen. C'est la fête foraine endormie dans La Foire des Ténèbres. C'est la fête foraine fantomatique de Carnival of Souls. Sans oublier la fête foraine de Coney Island que parcourent à l'aube les guerriers de la nuit de Walter Hill. Ou la fête foraine que traverse Dolph Lundgren à moto dans The Punisher. Et puis Orson Welles évidemment, enfermé dans des manèges vides dans La Dame de Shanghai.
et les adolescents de The Funhouse de Toby Hooper, enfermés dans un train fantôme, désert là aussi. Bref, si l'on ajoute Scooby-Doo dans Scooby-Doo et Sparky dans Frankenweenie, si on ajoute Pee-wee et Chucky, si on ajoute Michel Simon dans Panique et Fernandel dans Don Camillo, et enfin Eddie Murphy en mauvaise posture dans Le flic de Beverly Hills 3, et Albert Finet en mauvaise posture aussi, enfin quoique, dans Au-dessous du volcan, on peut dire que tout le monde, au cinéma, va un jour à la fête foraine, ce qui nous a donné des envies de classement. C'est donc parti pour notre traditionnel top 5 subjectif, celui de nos meilleures scènes liées de près ou de loin à la fête foraine au cinéma. Notre numéro 5, la fête foraine a parfois quelques liens avec la comédie musicale. On se souvient que la fête des Demoiselles de Rochefort se construisait en dansant. On se souvient également que dans L'homme à tout faire, Elvis Presley poussait la chansonnette dans une fête foraine. Et puis, il y a Tous en scène de Vincente Minnelli avec la fête foraine sur la 42e rue à New York, une fête qui rend visiblement très très heureux Fred Astaire. Notre numéro 4, on a vu dans l'histoire du cinéma des zombies au supermarché, des zombies au pub, ou des zombies sur un terrain de foot, et puis on a aussi vu, dans Bienvenue à Zombieland, des zombies à la fête foraine, à la poursuite de Woody Harrelson, Jesse Eisenberg et Emma Stone. Notre numéro 3, Quai des Brumes de Marcel Carné. Car oui, l'un des plus célèbres dialogues de l'histoire du cinéma, celui entre Jean Gabin et Michel Morgan, se récite à l'écart d'une fête foraine. T'as pas faim? Non, j'ai envie de rien. Je suis bien. C'est vrai? T'es bien avec moi? Oh, vous pouvez pas savoir comme je suis bien quand je suis avec vous. Je respire, je suis vivante. Ça doit être comme ça quand on est heureux. Tout ce que tu dis, ça tient pas en l'air. Tu dirais ça à un autre que moi, je trouverais ça idiot, mais tu me le dises comme ça à moi, bah, c'est marrant, ça me fait plaisir. T'as de beaux yeux, tu sais. Embrassez-moi. Nelly. Embrasse-moi encore.
Notre numéro 2, qui dit fête foraine, dit aussi bête de foire, donc Fricks, même si le film de Todd Browning se déroule principalement dans un cirque, mais aussi et surtout Elephant Man de David Lynch, avec une inoubliable larme versée par Anthony Hopkins. Stand up. Stand up! Turn round. Turn around! Turn around! Enfin notre numéro 1, Grease de Randall Kleiser, pas forcément un film très haut placé dans notre panthéon personnel, mais il se trouve que nous avons une certaine tendresse pour son final à la fête foraine, c'est Shananana, c'est Dibi Dibi Wap, et surtout, c'est Waouh, yeah. We go together like ram-a-lam-a-lam-a, ding-a-ding-a-ding-a-dong. Remember forever as shoo-bop, shoo-wada-wada, yippity-boom-de-boom. Chang, chang, changity-chang-chee-bop, that's the way it should be. Wahoo, yeah! We're one of a kind, like dip-de-dip-de-dip, doo-wop-de-doo-be-doo. Our names are signed, a boogie-boogie-boogie-boogie, shoo-ba-doo-wop, shoo-bop. Chang, chang, changity-chang-chee-bop, we'll always be like one. Wow, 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 wow. When we go out at night and stars are shining bright up in the skies above, or at the high school dance where you can find romance, maybe it might be love. Shoo-bop, shoo-wada-wada, yippity-boom-de-boom. Gracias! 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 Let's get the cherry on it, Jeff. Absolutely not. Forward to the arena.